sompotti unnoto obo, dhoni obo, gorob kheto sribiddhi obo, mani obo, bohukal porjonto poribepto thebode. Te honna se jati, te se jati huttun oi jede? Sotpurush, Mahapurush honna, Sroddheyo Bonobhante sibe hi jati elo? Ei Changma jati. Te Changma jati hikke dhongso oi jadon hi oye? Changma jati to nei ar. Bale abar agani. Ikko ole Changma jat, goda bissor jidukkun gyan prodhan, bigyan prodhan, goda hibeyonde Changma jatodu. Ashirbad loi hibeyonde, upodes loi hibeyonde. Honna hibeyonde, goda rastro prodhan, gyan prodhan, bigyan prodhan, goda hibeyonde hudu, pujjo Bonobhante du, debota Brahma goda puji hibeyonde di, sibe Changma elo. E Changma jat, te Changma jat hai ke hi patton ho? Changma jate hi guri patton hona? Changma jate ekkan hebar bicchudo bani no jandon, ikko ole jat. E onyo dhormo obolombiye dego, nana silpo karkhana goda banedon. Changma jatte hi patton ho? Bane jano ni ho? Ekkan biskut, hebar biskut janiba ni ho? Bana hole ba janiba ekkan, oi ekkan biskut 2000 dim hole yo bane di paribe ni tui? Tahole sibe ekko hene jat obo salen? Se jatto hengune obo salen? Te henokke guri unnoto obo? Ekmatro olode benne belle bondona goro, ta gunani jobo, sillo palo. Ei ekmatro olode upai, upai hi de? Upai hi de? Benne belle bondona goro, Buddho sidu monor hoda olode kulinei prarthona ho. Ami otite punyo guri no pari, Buddho dhormo songho, Sroddheyo Bonobhante suron gurinei, ami kejattun ari, jen janir ami sen gurir, jate amar bobissot dhormobo ami sotgoti peyoi pa. Bor mago na. Sadhu, sadhu. Bondona be guri bade, ebade bhikkhu soromottun maginei tara mukto oi no patton, tomare he une ashirbad, te se ashirbad lage ni no. De, ei lagette tomar olode gorob sroddha dinedi, benne belle phul batti dinedi pujo, Buddhore pujo. Sen bidi to obo nedi ye, bodole oi ja puribo de, Changmagun no obo de, agone. Sode ikke do Changmagun goda, nei do a, goda do ikke bandarune odo saj. Ei baj bui soron dara ikke olot pocchondo lagene hei no padon ar. Te hi obo bili mone horo Changmagunor obosta? Je jaga dile unnoti dhoni oi, gorob keton oi, Changma jatto do nei ar. Te bala obar ageni. Olo dile hei no padon de, soromonjora hanon de, soromo iye perattana goron de, hi obo hon de. Buccho? Hi obo hon de, ah? Hi guribo? Iye igun olode Sroddheyo Bonobhanter olode sompot mone guriba de, bandarun, Rajbana Biharo sompot. Ei sibe jogon iri don di, ar jogon hingser bab jagi utte iju dhongso guribakke, iju dhongso de, tarare jotai mare, totai bej oi jebak. Buccho? Igun bandor noi, igun Sroddheyo Bonobhanter olode hi de? Sompot, o? Ei Rajbana Bihar no ne lakke. Ei ki goda Changmagun olode dhongso oi jebakke hi loi? Bandarune guribakke. Hene pariba jade baj bui do no thebo jeredi, hengune baj bijiba, ikke do baj bijibaro, poredi judi lakh lakh bandor ole, aja gocche redot suri thei paribagoi. Ei ekmatro sillo palo, benne belle bondona goro bujo, ar mukto neji. Hono bhante tomare mukto guri ar ke endokken gurinei, eni tara judi, iye tara judi babinei judi hodak, na iben gom no obo. E, aro unnoti no olunne. Ikke hola, hola, je manuccho hola lagai, sibe ikke hini hebatte 5 tenga, 10 tenga ekko hola. E agedi hola bechchede sibe. E te unnoti hagune ebo. Aam gaj, kattol gaj, leju gaj, hono hissu no tadon. Goda phol mul, goda dhongso hei dedon de. Te hudu bajiba? Boi dhan lagele dhanani hei dedon doi. Te hengune hi bajana? Changmagun so hudu puri ado age. Ei sette Sroddheyo puri, iye, Bonobhante puri nibar agedi, jebar agedi, hoide de uttom bhabe dhormo acharon goriyo. Ei uttom bhabe jodi dhormo acharon guri no paro, ninnogami obo, odhopodon godibo, iye porihani oba, ikke bekkani otte, porihani, ninnogami, odhopodon, bek gudi jatte. Ei dekko, tatte bhikkhu no tatte bhikkhu lok, tumi iben ubon noi, Bonobhante jarat bicche rodot sugeye nana uboi habai do peye. Sedokken gurinei tomare suge pele jar. Sob kichu tomar hono obab nei. Bana gobir sroddha loi Buddho sajonan mano, se onusare guri solo. Tripitokko songroho guri di jangor, Tripitokko podi guri Rajbana Biharattun dugottun mukto oi do. Se alo jonogono do pudei degoi. Ei atturot ikke nei ar. Bek sorol. Ikke nei ar, nei ar. Ei odhopodon, porihani, ninnogami, Changmagun. Ene bala bala ageni ar. Nei. Ei hintu somogro bissot porijoi didede Buddho jati Changma agon Bangladeshot, e geni agon Changma jadottun. Hintu ki ageni Changmagun baji parbo ageni. E ekkan judi bikkuj banei no dile sibe hengune jat obo salen. Onyo atte tatte hoda bad do na. Te maramari hoda bad do. Bikkuttano judi hebar bikkuttano banei no dile sibe hene jat obo. E sette bosor obo ni hoide. Gelle habadi sibe hile MP daratte, se wasiba guri dorson oi jede. Hotte Changmagun hotturo puri agon, ekka seyo hotte, je je iye nokken iye goror. Ette ikke judi Rangamatte judi ikko silpo karkhana lakh lakh judi Changma factory bani pattak, i Sidiang Dhaka thei no pedakkoi, sot judi kormochari ragede, hetto hom odo no thelakkun ene. Sibe goda pailune no nei. Ikke hintu sini anibatte sele bada puribo de sagor. Ette Changma jatto tole puribar de oyede. Buccho, sagor bada dibakke senokke ikko company anile hobor po. Judi lakh lakh judi Changma judi bekarigun, je nana ikko potta potta etton je sigun, sot judi bhotti guri di dago, no olun na undi inda ikam no olun ikke Bangalore none doni gorana goi. Ja pore ta hudu, je jati boile dhoni oi, siune gabur gora je rede dine Bangalo du. So tara dhormogan manon, paladon honna, Bangalune Hindugune tara bicches jalan. Jotoi Buddho dhormogan, hi Buddho dhormogan sreshto dhormo olayo, tara jotoi durbol dhormo obok, tara bicches jadon de. Bicches jadon tara phol podan de, geni, tara hodon de, dhoni hodon de. Hintu Buddho to dhoni, Buddho to aro de geni, Buddho to mani. Tahole sob kichu olode Changma uno adot age. Tahole hitte sadok enokken iye puri age. Nei do. Nei do de. Ei gelle hebat bo sorobonye hiju des ekko taka nimit desona de de. I songodano na godi. Ei hara hullon de, hara hullon de. Hara goda. Hoye de iben na gurinei. Hande dorottun duri hoide bekkun muri jo, haragan judi no, hoi no pele muri jo hoye de, ekjon baji thele tomare uddor guriba, se baji thebo de, hintu haragan huriba, jeda thele tomare honna uddor guribo, honna mukto guribo hoide tomare. Ei sedokken geni agon, tomare uddor guriye, ei baji de de, ejo song no juroi. Sorobonye guri rag guri lakke de, pore ei sorobonye hoye de, iye sorobonye hoye de tara adamot hada no jai. Bhante gune rag jeyonde sorobonye guri, gobi jeyonde, hintu ek sapta bedi no jai, dumo udi jeye. Ei sottun. Ei je suru, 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 suru. Tara hi mone hocchon de, mone hole ta sorobon ok. Te bana bana hono se jara bidire no age goi. Te yo hoi bar uboj do oye. Toma sittun oda te uboj dibe de. Pai pai te toma sittun hono pinno no ai do. Te ada hoda don de. Ei, te do biye do uboj. Hoi bar uboj do biye hono ijenne do. Te thumot bere de lokkan gelle abo jene do hotte mui hotte sol budi loi bo de hotte tenga di. Ei, se lokka yo uboj do biye goi. A hokka sokka hono iye nei. Hande huile une bujong hobor pande, no, no. Hobor no pan do. Hogora bhat thele hono no do, na se hone roi peda, ekke do baji age soro unye de. E sette, te ek dagi dekkon de olode, soro munye bana unnoyon or. Soro munye unnoyon no or do. E olode punyo gana gorette. E hotte bo siloban judi banga mondir judi thai, ikko parok, dibe parok, iddola bugine bo dibakkoi de dan gora. Siloban judi thele, e honna guribo de, Buddhor ubedej, Buddhor niti adorsho palon gurile sen oi jabo de. Se hono badai no manibo de hotte de. E sette, sorot debo na de hoyen karon hoye de, sogan karon hoye de. Ek olode tenga sposto no gorana. Dui olode binoy niti. Tin olode bhog no gorana. Ser olode data dan di punyo lab gorana. Ibe olode data lab, iye punyo lab gorana. Dhormo hoda hoi dinei punyo lab gorana. Aro hi siloban bhikkhu songho ejebe, somjom indriyo loi thana. Tai hoijen pachan. Sogan olode sotpurush, sotpurushunor je ubodessani age, sini hridoyot olode lalon gora puribo de. Ei se, ei sogan ubodes dede, te Buddho hoye de. Ei sini palon gora puribo, sini palon gorile hono debota, Brahma, manobe hono bada no dibo sibe. Tayen ta guri jabo, jabo, mukto, mukto. Ei se hoye, sini palon guri aile hoye. Tengabo, binoy niti, bhog no gorana, aro hi dan, dharmo dan de puribo, aro hi siloban ta puribo. Jara sotpurush, sorot debo no bande dai dokken, Buddhor nitini, adorsoni palon guribo, lalon guribo, ei sigun. Ekmatro de, ar ami kedo bana bana gurite, re hon mule neti tat gurite de. E tumiyo dan gorotte, ei manje jadon sedokken, sedokken noi, ebar sotgen jagi udok bujo tomar de. Sotgen henokken. Ami dan guri ulloi de dukko mukti pebatte. Bobissot jormobo ondhokaran hadebatte. Hi hotte? Amar sotgoti, uccho bongso, uccho hule jormo obatte de eni gurir. E hintu dan doi dagona dukko mukti noi. Bobissot jormobo dol obo de hi, dhoni hule raja hule jabo de. Iye dukko mukti ote bhabona gora poribo. Tobe sillo loi mukto oi paribo hoye de. Sillo judi gome palon gorile hi obode? Sile hi olode nirban lab guri dibo hoye de, bujo? Bana sillo loi darayo lab pebo hoye de nirban de. Ei je te ekka setta goro, bujo? Soro munye te iye juro suri de helle, helle olode sot otta porikkar dan. Ikko adur, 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 adur. Mane hono hissu gom no, daktor boiddottun, ei pindu manyon otta porikkar mandon gom oye. Ei je helle dan guribak hoide de. Helle olode dan guribak hoide sigune de. Ei je galla helle pang gotton doi, helle ejatta helle dan guribak hoi. Pindu dan ar otta porikkar dan. Ta sosuro boinne olode pochchun lamibo. Ui pochchu olode indi bije hijing Dharma Siccho Bhanter biharot olode sidu unostang guribak aro. Oi ton nedot pele seba de. Soro boinne rasokke deba de. Homole mongolbare deba de de. Sidu iye obo. Te sene sene juro suri je bor Buddho agede, se bhantebo du song jebo. Sidu hoyek din thebo goi. 1 tarigot te somibo goi, te somibo goi ar, enokke no obo ar. E 30 salo bidire te enokke noyo guribo ar. Bana obo goi de, Bojong mas 1 tarik, January 1 tarik sidu. Hudu? E Bojong mas 1 tarik hudu obode? Monot age? Nattobon sadhona hodir, Bojong mas 1 tarik, poritran je, te se poritran pat guri dede, te bana bana noi. Sen jodi tumi bicchej guri paro, sen ham gore pa, phol oi pa. Te ei polat do hodon de, ei polat jogon togon phol hodon de go de, je poritran pat guri dide, se pani anilo hodon de, jogon togon hodon de. E te do jattur pare te Buddhore dhormore songhore poritran bicchej gurinei pat guri dede. Honna sunon doi suni egune hindokke guri goron de, sunon doi pare de. Hintu soro moine jai sroddha age, te goda olode sot pele dide. Hubot sutrobot poritrananot de. E poritrananor jate tarar je omongol age sini dur oi jabatte ai de. Te do sattur jattur bicchej gore, te sattur gurinei guri dede pat de. Ei porom anile jogot hongon se panigan de. E tomare ecche je se iye je pat guri de je de. Ecche babodor babodor guri sutro hoibi pat guri de hijeni. Tar olode jat guri mobile-anot te jadi oi, ibe du picche no baje. Je hoibe guri di. Ikko, dibe, tinno, koroniyo, je oyo. Atto 10, 11 oyo nahi? Obo ago. Te sigun olode, iye, hoyen, hajar hajar, iye, upodrob rokka pebatte guri dede. Ikke olode tomattun palon gorana, jodi soro bonye pidda jodi, hene rongo tongo gorile no obo. No obo. Te perani terani jodi ecche hile mari felele no obo. Ei sette tomattun olode nijottun olode onubhob gora poribo. Ei dhormo hoda suninei se ubodessani jodi bicchej gurinei palon golle hatte hatte subol. Buddhor ubodessani de. Buddhor ubodes olode palon gorana. Bhante odok, sromone odok. Buddhor ubodes no ole non na bad do. Sromone jodi hoi thai, iye, Buddho ubodessani mile jeba, jini Sroddheo Bonobhanter ubodessani mile jeba, ole jini oi sini rageba, noi deni fele diba. Hitte noi deni banana gurinei lab nei de. Buccho? Ei sette soro bonyer ubodes olode, perani doye goro, nije jendokken duk pai, onyo perani beyo je se dukkan. Nijor je piregan, taro se piregan. Ekkoi babo de, sokke olode, hi obode suk, suk. Te olode, oi, uttom bhabe dhormo jodi palon gorile obode unnoti. Te srestho jibon hi obode? Gendo jodi, sedokken jodi gen oi, gendo solile srestho jibon jabon take bole. Buccho? Te dhormo srobon gotte, ikke je Sroddheo Bonobhante do ekke lokko lokko Bonobhante oi jeye. Agedi ikko Bonobhante olo, ekke lokko lokko oi jeye. Te ekke jidu jeda sat suni paroloi ta obode, si? Hintu no otte, hridoyongom no otte, hette no otte, bicchej no otte, mono gobirot hridoyongom no otte olode, solpo genir pokke ele, ei gombhir Buddho dhormo gobire probes goraile dussatto. Hide gombhir Buddho dhormo hide gobire probes gora hi solpo genir olode dussatto. Sigon gende olode se dhormo hodani buji no paribo. Ar sotpurushunor hodani de. Ei sibe olode osadharon gyan lagibo. Solpo genir pokke, hide solpo genir pokke hi saddo noi de? Gombhir Buddho dhormo gobire probes gora sombhob noi de, dussatto. Har jigune mane solpo gyan. Ta osadharon gyan kake bole? Jara dugottun mukti oyon tara olode osadharon gyan. Ei tara babibak, ei jibonan jibon no hobak tara. Ei, hi hobakke? Ei heyeganor heye no hobak. Hobak ni tara geni guni? No hobak. Ini hobakke mitte dristi. Ei siloban somok dristi, srotoponno jara, mitte dristi thik garinei buk lalosa no goron. Hette jara srotopotti lab obak, tara mitte dristi thik goronde. Heyeganore thik goronde. Mitte dristi hake bole? Heyegan. Heyegan sob kichu, sob kichu olode mitte dristi, iye sombot jotoi age, sob kichu tara mitte dristi hobakke. Sini loge ni pare nahi hona? No pare. Tahole mitte dristi oi na noi? Mitte dristi oi, o. Tahole mitte dristi oi, sini loi tali mali gurinei lab nei, o. Tahole somok dristi obode jini bobissot jormobot, onagono jormobot jini pebogoi, sini lagette ekke de. Te oye do, bej do oye ye, huluk pani andaj guri durbikko jontrona sara, iye, jontro sara heyo, ekke do rug bedi docche, ikke do haja porette ai tomade, punyo darai, se rug bedi pedo jukkani haja porette ai, o. Se rug bedi ni none haja porette. E so hoto dukko, santi nei, hele, iben heleyo santi ageni, ubon heleyo santi ageni, udu gele santi nei, idu thele santi nei. Eben golle santi nei, oben golle santi nei, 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 nei re. Hono hissu di santi nei. Ekmatro sillo pale so, sillo pale ole sotgoti lab gorogoi. Se obosese tomar sothik pod judi thai, sothik pode judi adi parogoi, ekkale ek jonmo na ek jonmo dukko mukti nirban obo goi di. Bujjo? Ette sillo pala guribo. Arjo Mitra Buddho ase, oijo bohut age de, se bidire ejo somoy age do. Gautam Buddho sason, ei somoyot judi chesta no golle, ado mukto pebar nei. Ikke do bohut sujog subide oye, bhikkhu sromon por, tara pale palle pattok, no palle nei, tumi sillo pele oye do. Te sillo tara no thele loi pare ar. Ei sromonye boi bar gocche degele obot nije nije sillo pare sedokke gurinei de. Te nije nije sillo pare, binne pelle bondona goro, Buddhor proti phul batti dinei di, monor hoda huli ho. Jate punojonmobo dol ok, sotgoti lab onei, sittun punyo guri ar Arjo Mitra Buddho lab pebe, dhormo hoda suninei dukko mukti nirban lab guribo. Ei se monobhab oi, seba, seba de. Hilo seba de monobhab oi, ami benne pelle Buddho bondona guribong, sillo ami jattur pari palon guribong, ami bobissot dhormobo sugoti lab gurinei sittun Arjo Mitra Buddho amol lab pebong, sittun ami dhormo hoda sunibong, dukko mukti nirban lab guribonge. O, pariba, pariba. Pariba. Ei, chesta gora poribo. Ei, hei, ai, naj gan gurile no obo. Rog bedi obo, buro ole, tomare hoi dong de. Sini, ai, aste aste elo, sinile no tai. Buro ole roge dhoribogoi, bediye dhoribo, ha, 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 abane dhoribogoi. Perai age, perai age, Buddho hoye de, tarara roge dhoribogoi de. Dirgo degoi, buro ole tarara roge dhoribogoi. Tara gorib oi jebak, se poribar gorib oi jebode. Osomoy oide dhon porihani, heyeguno de, sini je je hai ekka palle mane hono paroni chesta goitto de. He palle mane ekka chesta goitto bujo. Tomare bole bole hintu no obo soro bonye de. Hintu soro bonye de hudukkun sobhabotir, modor sobhaboti lega ga, sobona de de ile etto nudi. Ekka tangi digi bajarottun ani bande. Hintu soro bonye tarare ei udechani ono de. Gai gai sobona degon da soro bonye mana barat taile surrender. Ikke se manuchchune hodon da sugi, sugi hodon da de. Sobhaboti dagon da, se modo sobhaboti hon da de. E sigun ecchon doi di. He? Sagor, sagor, sagor. Sagor, sagor. Oi, ikko dibe nai. Sittun tole dibe, soro bonye agede bidebot. Sibe hi hoye de, asin diye jogan iye gocche, tala, ecche sutro pat guri di, je ta sorore, ta loboyon dagine belle mot khabe de. E asin diye dine otte, tar obosta hoi dingille deba. Tar ille gola surrender. E sitten durine ge hoide sugi, suk hoide unnoti otte, hoide unnoti otte. De, e sini olode Buddhor hoda de. Buddho hoye de, iye hotte nesa drobbo ha kebole, je kayik basonik manosik, sorilot agat obo, hoti obo, se jinissan pan no gorana, bana mot, mottan noi. Je jinissane kayik basonik manosik hoti guribo, se jinissan thik guribatte hoyede. Take hoide, iya, sura mere majja pamadattana beramoni sikkapadang samadiyani. Tare hoyede de, sorilot je jinissan hoti obo, se jinissan pan no guribatte hoyede, bujo? E, pali bani hacche sil pali, chesta gorona de. E, gora puribo de, gora puribo de, hette gora puribo de. Jibonanore jodi doye goro, sip purile gora puribo de. Te posabatte jodi doye goro, tumi jodi sil pale di aile toma posa bang geni obakkoi. Degoni posaba pujibaro jaga nei ar. He dokken nei. Te ikke posaba jodi serbo paccho ole hudu hebakki, hudu hebakki. Din din oi jar aga sujjo, hi hanagi, hi thanagi, o hudu hebakki. Ei senotte olode, to, ei andaj gurinei olode, ei jibonan hi mone gora olode tuccho. Ei jibonan tuccho mone gurinei sil palonor darai sorgot jebonge hona. Ei jibonan tuccho mone gurinei ecche muriya heille muri ami suguti lab guribong hoide. Ei sen bana uboi de, onyo uboi nei ar. Ekkan uboi olode hi uboi, sillo palenei ei hegan ecche muribong na heille muribong do hono guarantee nei. Sillo palebong, ei heganore ami tuccho mone gorong, tuccho bujo na no bujo, peja hoja mone guribonge. Ei peja hoja mone gurinei sorgot jebonge, moronor por sorgot jebonge, se monobhabban loi tumi jodi palo, sugi oba. Ar tomare hono jidukkun bhante ene tomare dhormo upodes dinei mukto guri ari ekke se aja no goccho, nije nije mukto de. Buddho dhormoan olode sedokken de. Ei olode ei je sot purushunor, probin bhikkhuunor niti adorsho, songjom, tyagmoy chetona, ei tarar onusoroniyo, onukoroniyo upodessani jodi mene solile, ahitte phol no pedo, phol pa puribo do de. Ei phol pa puribo de. Ei settei eccheyo tomar goda borsabo attan de, soro bonye onubhob guri de do. Goda borsabo pinno dilakkoi di. Tararo, tarai hon na bhaggo amar, ekbaro biji no pedon de jorot. Ek borsa pinno dilakkoi di soro bonye de biji no pan de. E biji no pan de. E perattana guri bagile jade ele gom on de de. E no bicche gurinei ek borsa. Goda borsabo pindi dilak hoide de. Oi latte iyot. Latte iyot hi hoide ada bodot. Soro mune ejatte biji biji. Te sodo. Tarayo jadon de sidu. Ei sot bana ekka guri bichon de. Latte iyot de. Se te olode ami jodi Buddho sasonan jodi bicches jei mani soli hette phol no pedong pebong. Sette bo, iye, hette no pedong, pa puribo de. Buddho hoije de, idu ta sason age. Ta sason ono bilupto noi. Ha sason? Buddho sason. Buddho sason bilupto oye nahi hona? Noi. Na. Tahole Buddho sasonot dukko mukti age na nei di? Age. Age. Honna oye de dukko mukti? Sorot debo no mante. Tahole ami ta niti adorsho ni solile ami paribong na no paribong? Paribong. Paribong. Tahole tara je hodani hojeyon sini jodi ami chesta guri, je hono ekkan pebong hoide ami. E krito kormo pholor darai amar ei je se phol pa puribo hoide. Krito kormo ami je kormogan guribong, se phol amar ei je birithai no jabo de, ei je pa puribo hoide. Punyo golle punyo phol, pap golle papor phol. E hi guriba? Hi guriba ho? Punyo, punyo guriba. Hudu jana, hudu jana puriskar lona goi. Satti noi nei puriskar. Puriskar de. Iye, tomar guri dali de nokken gurinei soro munye raijo hono tomar abar dorson pebar ajat tomaro no elo. Hono peratte yo nei ar, hono deba age. Te soro munyer ekkan onubab. Gelle abar jokon bhante gune jokon hoi jeyon. Iye, soro munye hoda no sunyo hoyon de. Soro munye hoda sunile sunnong, no sunile nei. Tar dorkar nei. Je soro munye manujo no lage, jono no lage. Ta gottonabot tulibo, bere bere logode pele pele no pele nei. Jara de latte hoi gelakke, mane je Bonobhante nidibo sole, sibere maniba, Bonobhante nidi no jolile no manyo. Porokka longa bhantere no manyo hoije dade. Sette olode, soro munye toma do hebatte no jai, soroda hebatte no jai, pujo hebatte noi de. Goda borsabo olode iye gora loi, hoto prarthona gore, idu sutro sunibar litte de. Ekmatro olode 30 salo bidiredi ebi, tomar phol ode de. Aro olode jedinne ta somibo ge sedinne sot ekkan iye guri dibo. Iye hubot kotirot. Ta ani nokken hono pang no lobo ade. Hi Buddho dhormo hitte dorson guri no patto. Otiter parami thele idu sakkat guri paribonge. Soro munye hotte, ei jaganot helle poccho olode, ei jaganot 4 bojor, 1 mas, 18 din olo hotte. Ei jaganot. Borsat, ghortur borsat, se jaro bidire hudu ghor bari roi pegedi. Ghortur borsat. Sokke hudur, sokke hande hande hobor padani. Soromani manuj dele yo dai de se soromani hai hure ona pindi na dule. Ui duro jai debu. Hai hure ona dule da soppan biline se nokke muri roye de. Sini ikke goda manuj no gele ekken, iye no gele, sot no gele, pora no juror. Se nokken jar elo sini jeyo no paron manuj. Gai gai yo jei no paron iye. Giroccho olode iye tai de, 30 bojor olo se jagagan. Hal iye olode, ei iye tai dan gocche tai de. Ei iye tai dan gocche tai se jaganot ikke soro munye. Te tai iye taro jogon togon phol je taiyo par. Se punyo phol hette patte, ba, iye je aro pebo te de, sagor par, bortomane patte ai de. Jen doro sen je oi jadon aro de. Taro oi jadon de. Sette olode hoto manje huttun huttun enei dan gotton di, punyo gotton di, debota Brahma maniye bek praniye padon. Jemen nana hedu dan gora loi di, sini soro munye bejar nahi na onyo je, dogo jo, sokol prani sugi odok, toma jinissani hene hei prani sugi guri dadok, dan gottok, aro enokke guri dan gottok ki. He, na, soro munyere dan golle hiju beji no peba. Iju beji no eba, dogoi sidi, goda dogoi do, sokol prani sugi odok. Ta sini bejine hi pebo de? Sini loi dhoni oi paribo. Sini judi buk gurile olode kripon, ta goribot puri jabo de. De, soro munye je hono jinis olode, dan golle olode dayokkunore no heba hobordar. Dan gocche jinis no heba, iju no heba, no heba. No heba, hi, no heba hette hotte, se danor jinis olode, sini olode lubo sitto judi i oi, morana por pereda hure jabo hoye. Honna sorot debo no ante. Jokke mi paj paj iye no hoi, jera de hoye de, idu na, ikke ego bondo. Dogoi jo, sokol prani sugi odok. Bhante thele bhante re dogoi, soromon thele soromon re dogoi, ba no thele dogoi jo, sokol prani sugi odok. Botta digi, jemen gella onusthananot, te soromon hi rage de, uddo siri nei ikko rage bode paniyo. Te ar jidokkani pele delo, te helle thogebo goi de sini. Pele pele no pele nei. Sini loi hono jonommo hebo de sen noi. Ar botta dige boi boi, gabala dige boi boi pele dile hadok prani, ikke nana prani no agon. Tara bor magi dedon na no dedon tomatte. Edokken gurinei hebe dang din nittu. Tahole honna suk pebo de? Jara dang gotton tar dobol dobol. Oh. Sorobonyor olode, ubodes olode senokken. Te helle bile hebo, ecche helle bile he no pele muribo ta se ijeb nei. Te tenga, iye tenga no pele muribo, bhat no pele muribo, se nije nei. Ene mora puribo de. Henokke guri mora puribo de. Buddho dhormoan bicchej gurinei mole, ekkan ole peba puribo di o. Buccho? Jodi je lubo sittole jodi mole do, elogoi, sigon loge ni no paribo. Ghotona ghotte salen de, ghotona ghotte salen de. E sette ami jodi se asapkoi hoygari, iye, tiyagmoy sedona, ajjo tagi margo pot gomonkari jodi pedong, hate hate phol pedong ai, siguno adot dano puribo, tar phol. E sibe honodino upayo no puribo udi hoye de. E siguno adot dan pole upayo no jabo de de. E sette acharon goro, tumi mohapurushunor ugure jani acharon goro de, protipalon goro, kormo somadhan guri arai jodi muri jei paro, noi nei degi adamme paraille no thebo de, adamme paraille thebo ni? No thebo. Te member se tui member jonom thei paribi, mole member an jebo ni? Na de, no jebo. Ei ekmatro sujug olode ei je sujug. Ei durlob manob jibon, ei Gautam Buddhor sasonot je durlob manob jibon no pa jeye, eto durlob, eto durlob, eto durlob hoba de. Manob jonmo lab guri pacche, ei manob jibon no amar dukko hoi guribong, ami dukko mukti lab guribong ehon. Mui hona durlob manob jibon peye, Gautam Buddhor sason kalot, sorot debo no andare lab peye, satguru lab peye, ei jonommot ami dukko hoi gurinei dukko mukti nirban lab guribong udi. Ei nilo onubhob guriba de bujo? Ette hona, Gautam Buddhor sasonot hugur sugor hi taran lab guri pacchon. Ei otitor tumi punyo darai manuj lab goccho de. Hoto durlob, dhormo srabon, dhormo hoda sunine hoto durlob. Ei ara sittun judi probojja lab guri aro hoto durlob. Buccho? Ei senotte olode, ei manuj lab gurinei toledi porihani no obong mona gurinei dan guribade. Porihani no obatte dan gurir, ujjorgami, uccho hule uccho bongsot ami homole ja puribo de amar danor darai. Buccho? Pariba sini, bor magi pariba? Pariba, monanot pariba. De puribo bana mudi hone no obo. Hormoi guri dibo de, monanot de puribo de, egobe hridoy ongom gora puribo de. Modi hongor, ontoredi mui gurim. Ibe na mor sorgot nibo de, nibo de. Se monobhabban loi gurile, hate hate phol peba de. Hilo peba de, sroddha sake hoide sroddha, biswas, e sene nibo de de. Iye, Anathapindike jogon, iye, dan deloi, Bhogoban Buddho pijor orotte, upasok hotte, togo, iye, togorot hotte, ijo dan dena oi, bhante hotte, iye hotte, nirnoy hotte, hasil oi hotte. Tate hotte, nirnoy ok ai uttom ok. Sroddha loi judi dan golle tar phol aji no jebo. Hintu hotte, iye osroddha loi dan golle, jotai uttom dan gotte sat, tar sen olode porihani oi jebo. Jorme jormantore olode, tor hodani olode manje gurutto no dibak, tor hodani sorobon no guribak, bicche no jebak, ar tor dajja dira jabo ham o jele tara ham no guribak. E tar jonmo jormantore senukke obo goi di. Sette hoye de, senukke guri bujei de jai de. Buddho hodani bicchej guribong ami ho. Sroddheyo Bonobhanter hodani bicchej guribong, kormo phol bicchej guribong, ami kormo phol bicchej gurinei, oi je, kormo sompadon guribong, sotgoti lab guribong, dukko mukti pebong goi, eni guri bade de. Seni guri bade bujo. Jate ye, tumi ye, jate toledi no poro bai, toledi no poro bai de, toledi no goccho, toledi no puri bade. Sedokke guri toledi pore. Prani hingse golle, prani hotta golle, nana paccho silo bara, iye, paccho silo bade. Sini jodi sini porihani ole toledi porana. Setta theba de bujo. Atte guri setta goro. Direct no palle atte guri goro. Atte guri jo, Trisoronottun duri jo de. Tomar atte guri ele suk dibo de kale. Hoto dugo budi, eni dugo budi loi ebar, agode joma guri guri de, dugo budi loi. Soromonye de duk pore nette ecche de, sukke dan oye elan. Edokkon helan de be iye, edokkon helan de haboro umot, sukke da de, thela no. Tomar sagor unani, sagor une dilakko de edokkon natta. Duk pocche nette thoge thoge edotta de. Buccho? Sini pogoi pa, bujo? Senokken duk nogoi pa, senokken jagat jormana goi. Edokkon daj daj iyen natta haba dan oide, bador hoda bad. Natta haba dan oide yo. Jigune dhoni sigun ora de. So. Sade song song manuj jane uguredi beradon, ikke bimanan no dekke yo sagor agon. Manje beradon de, madiyo no ottun. Sigun manuj na hi salen? Manuj do. Tahole tara bere batte, ami ham no golle hette no ber. Hette tar karon sel pale no pari, punyo guri no pari. Eben duj dibade. Otite hobade ami punyo guri no pari. Bortomane ami jen jani, amar jattur ortho idar ami punyo gurir, e danando ami sugoti lab guribong odi hobade. Sugoti lab guribong odi. Sadhu, sadhu, hette sadhu. Danor dara ei dukkoni bhog gora porette bujo. Punyo dara eni obade. Punyo jodi guri para jado, dhoni hule uccho hule tha jado oya, o, iben hintu siger gora puribo. Na tomar, ei tomar monot duk pon na hi jeni, o? Na, na de, na de. Monot duk no peye bujo? Na de. E to, Soromonnyero otiter hudumbo elada ye huttun hudu togene pojjegi. Agey de se jagano do. Hudu, hudu guri der. Ya, Hodokkani hudu hudu guri der. Nare iye toma sidu. O, goda jaga bane bugine de Mokpara, indi Mokpara, Ijesuri Mokpara sidu song pocche goi de, pindu tule goi di so. Hette guri de de, ta hande hule une no don nai. Te tara dele da bojan sorot dan, pindu di bele tara mole yo hoito sorgot jei paribak. He, huji on de, hindu di no pele monot duk, monot duk, monot duk tane de. Mujongot porine judi di no pan ego monot duk, hi obo na hi obo? Hitte di no pelong? Di pele pele ego eba huji, huji, henokken huji on de. So, hande huile agede henokken elak, ikke henokken oyon. Agede henokken elak. Oi, henokken elak, ikke henokken oyon de. Agede elakke bana sugor, tinno serbo gor banei, ikke da poriskar oi gelakke. Bej ole, soromonye je gore de, bej ole 12-13 bo thebakke hande anot ikke sugor. Bek poriskar oi gelakke. Hette peranire hotta dile do nijor se osantigan siger gora puribo. Sibe hotta dile osanti siger gora puribo na no puribo? Joto hotta dibe, te sigun hono gom hamot lage no pare. Borong sob bipod dagi anotte. Debota une olode hub guri debak, nana bipod ani dibak. Te se tengayo no huloi. Sigunore de, ei je te peranire hotta dine mari habi hele hono muk thoi hade haja no hotte de, baji galo, baji de. Ette perani dibo de suk, perani dibo de olode santi dibo de. Ei hottebo, tumi je danani dor soro munye sidi der, sini hodon de sugi, jara dedon, aro dedokki sugi odok tara. Hodon na no hodon. Tahole duk pele balan, te yo sale monot duk pan no bar. Tui perani bore bani thoyo, ekkan jagat ager muder. Te sibe to guri ragobo na no obo, ekka ede guri je. Tahole tar se osantigan buk guri hebe na no obo ho. Sette, sini, ero, hara de, soba peyo de. Soba peyo bujo, eri jo bujo, sini. Sini lo honna doni no oba bujo. Doni honna guri ode, pacchani di palele doni obo de. Pacchani di palele doni obo de. Gorib kulot jormela gojo, jorme jormonore uccho ole, jadi madan obo goye de. Jara ei dan guribak. Ei dan gurile hudu jorme aye de, uccho huli, uccho bongsot. Hi, iye, gorib ghorot jorme lagoi ole sibe jadi doni obo de. Ei danor darai, danor darai de. Hintu prani doye gorile sibe jabo de sorgo logot, Brahmo logot. Ei danottun dangor. Prani doye gorana de, danottun dangor de. Ei bekkani guriba de bo, pariba o. Pajjo de, pariba de, pariba de. Ette setta gora puribo de, setta guri so. Ei hotte solpogenir pokke sadharon sadharon manjor solpo geni ai de, pokke gombhir Buddho dhormo gobire probej gora dussatto. Hintu jara hotte honna jara srestho, tarar olode probej gotte hono bepar noi, hakke paron. Tumiyo jodi ei dhormo hoda suninei tomaro jate sroddhagan jagi udok, se solpo gyan doi no thakko, olpo gyan doi no thakko, jate srestho gyan utponno ok tomar, bujo, ei punyo darai de. Ei punyo darai hi obo de? Srestho gyan utponno obo de. Ei punyo darai hudu uccho hule jonmo ona goi o, sotgoti lab gorana goi o. Sitte none dan gorode, hitte goror? Sotgoti pebatte guritte ho. Obosese dukko mukti lab guribong goi de. Ei nette ami dan guri de hoba de de. Ei sangone hom monor bijjo, sini olode monor bijjo tuli tuli punyo guriba de. Ei huji monobhabboi te theba. Iye, se mar hudu de pai, se punyo darai de pebo de. Bijjo laibo de do, bijjo laibo de de. Bijjo hi gore de? Sob kichu jai gore de. Bijjo hi olode? Songsar otikkorom guri hare de bijjo darai de. Ei bijjo tuliba bujo, bijjo tuliba, monot olode sroddhagan jagoron guriba. Har proti, dhormoganor proti, ei dhormogane santi pot srestho, ei dhormor mokko pur nirban soja pot, nirban gomonkari ei dhormogan olode, ei se dhormogan asoron gorana de. Hon dhormo? Buddho dhormogan olode srestho santi pot. Ei aro hi de? Ei dhormo otte dukko mukti nirban gorede de. Ei se dhormo asoron gorana de. Duk paide dhormo asoron no guriba de de. Hoita bacche? Te tomar hi pijer guri